Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di KW Saputra di my channel di KWS. Dan di kesempatan kali ini saya akan mencoba untuk membagikan kepada kawan-kawan sekalian bagaimana cara untuk mendownload sound effect. Dan sekali download, kita bisa mendapatkan 40 ataupun lebih sound effect kawan-kawan. Dan juga saya akan membagikan sekaligus bagaimana cara untuk memisahkan sound effect tersebut. Dan sebelum itu, ada baiknya tekan dulu tombol subscribe kawan-kawan, karena subscribe itu gratis. Apabila Anda sudah menekan tombol subscribe, artinya Anda telah membantu saya untuk mengembangkan channel YouTube saya kawan-kawan. Dan saya akan berusaha untuk memberikan tutorial-tutorial lainnya kawan-kawan. Baiklah, kita langsung saja ke tutorialnya.
ya tampilannya berbesar biar lebih mudah. Nah yang kedua, sini kita tinggal memindahkan kursor-kursor ini ya. Dan yang pertama ini untuk awal audio, terus kursor yang kedua ini untuk akhir audio. Misalkan jangan lupa subscribe my channel ya kawan-kawan di KWS, karena subscribe itu gratis, dan dengan subscribe itu berarti Anda membantu saya untuk mengembangkan channel YouTube saya agar dapat lebih berkembang untuk mengupload ataupun membuat video-video tutorial lainnya. Terima kasih kawan-kawan. Nah itulah kawan-kawan tutorialnya, semoga video ini dapat membantu kalian semua. Dan jangan lupa sekali lagi tombol subscribe-nya ditekan ya kawan-kawan, karena subscribe itu gratis. Dan dengan menekan tombol subscribe artinya kawan-kawan sekalian telah membantu saya untuk lebih memajukan lagi channel YouTube saya kawan-kawan agar lebih berkembang lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.